Ini suasana latihan di lapangan Asam Manis. Apa ma' nyèngghâ bân, Yu? Hah? Apa masang dhibi', Yu? Mako sè masangaghin, Yu. Ya, tegghu', Yan. Apa ta' parcajâ ka laèn? Apa bhâreng la jân berri', Yu. Jhâ' berri' dhin dhibi', Yu. Apa? Bân la jân, Yu. Pasang-pasang, Ji. Ler-peler berri' ya, dhin Yayu. Bâli plastik di adâ', Dri. Song, ada pesong anu ya, Yu. Bocah ini pesong apa lepas, Bro, Yan? Ta' rapet ini kok bengal kebun. Berri' di adâ', Dre, plastik, Dre. Korang rajâ, Dre, plastik, Dre. Plastik merah, roh. Minta plastik merah sè rajâ. Andre, mèng-magimèng mon ta' èberri' roko', pas ta' ghellem iyâ, ya, Andre, ya. Andre, pas ta' tao masang plastik, ya, Andre, ya. Wah, medumeng, Andre. Huh. Wah. Kacau, Andre. Berri', yuk, ler-peler, yuk. Bo, langsung. Tong tongkon bâdâ. Mana bener jual kaos kaki ya? Di masih beri ini, Yu. Bener, iya, ya. Oh, iya, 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 iya. Sarjana Group. Ini sepi putih. Ini keadaannya sekarang, guys. Sepi putihnya. Pamaghâr sekarang. Oh, panekket kok. Wuh. Sekarang panekket. Bilâ? Ta' tao. Bâjâ sè dinna', yu, angè', yu. Oke, terima kasih teman-teman sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Karapan Sapi Madura. Tolongi, yo. Pola ko' noro' ka budi, tako' korang orèng, ti. Ini proyek desa, guys. Proyek desa. Siapa? Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.